هرة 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 Uppskeru. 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 Renum. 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 Fangelsi. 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 Flugvöllur. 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 Tví. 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 Borgarstjóri. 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 Norður. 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 Veðurfar. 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 Framtíð. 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 Herra. Herra. Uppskeru. Uppskeru. Renum. Renum. Fangelsi. Fangelsi. Flugvöllur. Flugvöllur. Tví. Tví. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Norður. Norður. Veðurfar. Veðurfar. Framtíð. Framtíð. Undra. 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 Skófur. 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 Píanóleikari. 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 Mataræði. Mataræði. Mataræði.
Matræði. Hefðbundin. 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 Hraður. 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 Enda. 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 Skyndilega. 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 Ótrúlegt. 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 Samfélag. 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 Undra. Undra. Skófur. Skófur. Píanóleikari. Píanóleikari. Matræði. Matræði. Hefðbundin. Hefðbundin. Hraður. Hraður. Enda. Enda. Skyndilega. Skyndilega. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Samfélag. Samfélag. Slys. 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 Svan. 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 Sæti. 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 Stöng. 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 Mynd. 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 Tilraun. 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 Tímaritið. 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 Leiðari. Leiðari.
Leiðari. Leiðari. Myndarlegur. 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 Klíantur. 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 Slys. Slys. Svan. Svan. Sæti. Sæti. Stöng. Stöng. Mynd. Mynd. Tilraun. Tilraun. Tímaritið. Tímaritið. Leiðari. Leiðari. Myndarlegur. Myndarlegur. Klíantur. Klíantur. Útsýni. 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 Bjarla. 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 Leið. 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 Lána. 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 Ósk. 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 Baðherbergi. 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 Vaskur. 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 Tré. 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 Tapa. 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 Kennari. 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 Útsýni. Útsýni. Bjarla. Bjarla. Leið.
Leith. Lána. Lána. Ósk. Ósk. Baðherbergi. Baðherbergi. Vaskur. Vaskur. Tré. Tré. Tapa. Tapa. Kennari. Kennari. Tónlistarmaður. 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 Þjófur. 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 Vista. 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 Milljónir. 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 Staðreynd. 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 Gjöf. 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 Reynsla. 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 Jarðskjálfti. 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 Námskeið. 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 Kröku. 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 Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Þjófur. Þjófur. Vista. Vista. Milljónir. Milljónir. Staðreynd. Staðreynd. Gjöf. Gjöf. Reynsla. Reynsla. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Námskeið. Námskeið. Kröku. Kröku.
Vöxtur. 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 Frábær. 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 Alinn. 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 Einfalt. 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 Ríkisborgari. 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 Uppspretta. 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 Ljótt. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Strönd. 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 Formi. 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 Vöxtur. Vöxtur. Frábær. Frábær. Alinn. Alinn. Einfalt. Einfalt. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Uppspretta. Uppspretta. Ljótt. Ljótt. Bankaðu á. Bankaðu á. Strönd. Strönd. Formi. Formi. Neita. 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 Tækni. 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 Stríð. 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 Heila. Heila. Heila.
Heila. Gras. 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 Hækka. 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 Alþjóðlegt. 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 Frjósum. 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 Lúa. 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 Leiða. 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 Neita. Neita. Tækni. Tækni. Stríð. Stríð. Heila. Heila. Gras. Gras. Hækka. Hækka. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Frjósum. Frjósum. Lúa. Lúa. Leiða. Leiða. Banka. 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 Samúð. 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 Þögn. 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 Kenna. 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 Fyrirgefa. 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 Bursta. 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 Árið. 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 Þjálfari. Þjálfari.
Þjálfari. Þjálfari. Núverandi. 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 Blindur. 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 Banka. Banka. Samúð. Samúð. Þögn. Þögn. Kenna. Kenna. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Bursta. Bursta. Áhrif. Áhrif. Þjálfari. Þjálfari. Núverandi. Núverandi. Blindur. Blindur. Áhrifamikill. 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 Bekkjarfélagi. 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 Eigandi. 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 Sími. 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 Hrópa. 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 Trúa. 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 Almennt. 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 Berg. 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 Frelsi. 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 Hlutfall. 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 Áhrifamikill. Áhrifamikill. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Eigandi.
Eigandi. Sími. Sími. Hrópa. Hrópa. Trúa. Trúa. Almennt. Almennt. Berg. Berg. Frelsi. Frelsi. Hlutfall. Hlutfall. Leifa. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Útskýra. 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 Ástíð. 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 Til. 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 Verkfall. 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 Umönnun. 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 Dómari. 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 Athöp. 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 Hverfa. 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 Leifa. Leifa. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Útskýra. Útskýra. Ástíð. Ástíð. Til. Til. Verkfall. Verkfall. Umönnun. Umönnun. Dómari. Dómari. Athöp. Athöp. Hverfa. Hverfa.
Skrifstofa. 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 Frekar. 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 Meðlimur. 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 Ljúga. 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 Sérstniðin. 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 Pop. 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 KM. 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 Svæði. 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 Dýrst. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Skrifstofa. Skrifstofa. Frekar. Frekar. Meðlimur. Meðlimur. Ljúga. Ljúga. Sérstniðin. Sérstniðin. Pop. Pop. KM. KM. Svæði. Svæði. Dýrst. Dýrst. Í staðinn. Í staðinn. Fjórðungur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Bakari. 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 Þótt. Þótt. Þótt.
Þótt. Snjallt. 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 Hestur. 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 Aftur. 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 Gleðinlegur. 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 Stöð. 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 Míla. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Halda áfram. Halda áfram. Bakari. Bakari. Þótt. Þótt. Snjallt. Snjallt. Hestur. Hestur. Aftur. Aftur. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Stöð. Stöð. Míla. Míla. Skíði. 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 Eyðileggja. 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 Meiða. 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 Öld. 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 Sterkan. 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 Röð. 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 Erlendis. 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 Öfund. Öfund.
Höfund. Höfund. Hringrás. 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 Skipstjóri. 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 Skíði. Skíði. Eyðileggja. Eyðileggja. Meiða. Meiða. Öld. Öld. Sterkan. Sterkan. Röð. Röð. Erlendis. Erlendis. Höfund. Höfund. Hringrás. Hringrás. Skipstjóri. Skipstjóri. Mála. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Heil. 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 Diva. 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 Heiðursmaður. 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 Menning. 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 Efni. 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 Cross. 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 Vinna. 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 Spilla. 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 Mála. Mála. Fyrir utan. Fyrir utan. Heil.
Heil. Diva. Diva. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Menning. Menning. Efni. Efni. Kross. Kross. Vinna. Vinna. Spilla. Spilla. Tökling. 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 Niðurstaða. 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 Gosið. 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 Trommur. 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 Stíl. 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 Blautur. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Raflaða. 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 Fáir. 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 Bátur. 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 Tökling. Tökling. Niðurstaða. Niðurstaða. Gosið. Gosið. Trommur. Trommur. Stíl. Stíl. Blautur. Blautur. Hér að neðan. Hér að neðan. Raflaða. Raflaða. Fáir. Fáir. Bátur. Bátur.
Vekkur. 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 Fortjald. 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 Demantur. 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 Síðan. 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 Þakka. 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 Nema. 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 Heppni. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Keðja. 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 Bjóða. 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 Vekkur. Vekkur. Fortjald. Fortjald. Demantur. Demantur. Síðan. Síðan. Þakka. Þakka. Nema. Nema. Heppni. Heppni. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Keðja. Keðja. Bjóða. Bjóða. Stormur. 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 Ryðja. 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 Fjársjóður. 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 Hægur. Hægur. Hægur.
Hægur. Mistakast. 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 Látt. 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 Rigning. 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 Visku. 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 Virðast. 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 Borð. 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 Stormur. Stormur. Ryðja. Ryðja. Fjársjóður. Fjársjóður. Hægur. Hægur. Mistakast. Mistakast. Látt. Látt. Rigning. Rigning. Visku. Visku. Virðast. Virðast. Borð. Borð. Fagna. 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 Stigi. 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 Fylla. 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 Sjúklingur. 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 Dýrmætur. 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 Halda. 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 Flugfélag. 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 Titel. Titel.
Titel. Titel. Stella. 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 Vandræði. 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 Fagna. Fagna. Stigi. Stigi. Fylla. Fylla. Sjúklingur. Sjúklingur. Dýrmætur. Dýrmætur. Halda. Halda. Flugfélag. Flugfélag. Titill. Titill. Stela. Stela. Vandræði. Vandræði. Skin. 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 Útlendingur. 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 Þunglindi. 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 Tungumál. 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 Baka. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Einmana. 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 Varla. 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 Álfur. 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 Fána. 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 Skin. Skin. Útlendingur. Útlendingur. Þunglindi.
Þunglindi. Tungumál. Tungumál. Baka. Baka. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Einmana. Einmana. Varla. Varla. Álfur. Álfur. Fána. Fána. Byggir. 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 Hjarta. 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 Guð. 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 Fylgja. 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 Dómi. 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 Léttvæg. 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 Austur. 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 Brút. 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 Vel. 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 Hugur. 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 Byggir. Byggir. Hjarta. Hjarta. Guð. Guð. Fylgja. Fylgja. Dómi. Dómi. Léttvæg. Léttvæg. Austur. Austur. Brút. Brút. Vel. Vel. Hugur. Hugur.
Gera. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Tilgangur. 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 Vísindaleg. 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 Keppni. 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 Átak. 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 Hlut. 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 Skemmtun. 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 Endurvinna. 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 Hvergi. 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 Gera. Gera. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Tilgangur. Tilgangur. Vísindaleg. Vísindaleg. Keppni. Keppni. Átak. Átak. Hlut. Hlut. Skemmtun. Skemmtun. Endurvinna. Endurvinna. Hvergi. Hvergi. Verski. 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 Sal. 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 Pita. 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 Hörmung. Hörmung. Hörmung.
Hörmung. Máttur. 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 Dýfa. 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 Flugvél. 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 Spegill. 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 Mannfjöldi. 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 Metra. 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 Veski. Veski. Sal. Sal. Pita. Pita. Hörmung. Hörmung. Máttur. Máttur. Dýfa. Dýfa. Flugvél. Flugvél. Spegill. Spegill. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Metra. Metra. Alvöru. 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 Svindla. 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 Skáldskapur. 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 Flugmaður. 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 Framkvæma. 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 Frí. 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 Breiður. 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 Rólegur. Rólegur.
Rólegur. Rólegur. Hált. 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 Tegund. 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 Alvöru. Alvöru. Svindla. Svindla. Skáldskapur. Skáldskapur. Flugmaður. Flugmaður. Framkvæma. Framkvæma. Frí. Frí. Breiður. Breiður. Rólegur. Rólegur. Hált. Hált. Tegund. Tegund. Blása. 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 Klassískur. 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 Jarða. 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 Inni. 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 Góðgerðarstarf. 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 Kaffihús. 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 Fullkomin. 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 Byrja. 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 Sérstakt. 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 Hitastig. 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 Blása. Blása. Klassískur. Klassískur. Jarða.
Jarða. Inni. Inni. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Kaffihús. Kaffihús. Fullkomin. Fullkomin. Byrja. Byrja. Sérstakt. Sérstakt. Hitastig. Hitastig. Vindur. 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 Ásamt. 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 Meðal. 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 Flytjanlegur. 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 Heiðarlegur. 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 Byssu. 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 Vináttu. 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 Æðislegt. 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 Fatlara. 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 Skoðun. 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 Vindur. Vindur. Ásamt. Ásamt. Meðal. Meðal. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Byssu. Byssu. Vináttu. Vináttu. Æðislegt. Æðislegt. Fatlara. Fatlara. Skoðun. Skoðun.
Hátíð. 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 Vængur. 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 Hliðið. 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 Bókasafn. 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 Meðan. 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 Grár. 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 Hótel. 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 Heiðarleiki. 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 Sjó. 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 Menga. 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 Hátíð. Hátíð. Vængur. Vængur. Hliðið. Hliðið. Bókasafn. Bókasafn. Meðan. Meðan. Grár. Grár. Hótel. Hótel. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Sjó. Sjó. Menga. Menga. Umslag. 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 Segura. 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 Skýrsla. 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 Ennþá. Ennþá. Ennþá.
Ennþá. Kjúklingur. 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 Prósent. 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 Athuga. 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 Ráðleggja. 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 Sannarlega. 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 Orsök. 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 Umslag. Umslag. Sigra. Sigra. Skýrsla. Skýrsla. Ennþá. Ennþá. Kjúklingur. Kjúklingur. Prósent. Prósent. Athuga. Athuga. Ráðleggja. Ráðleggja. Sannarlega. Sannarlega. Orsök. Orsök. Vissulega. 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 Heilsa. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Fjarlægð. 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 Keisari. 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 Rust. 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 Gráðugur. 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 Mínus. Mínus.
Minus. Minus. Pyramida. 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 Tól. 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 Vissulega. Vissulega. Heilsa. Heilsa. Benda til. Benda til. Fjarlægð. Fjarlægð. Keisari. Keisari. Rust. Rust. Gráðugur. Gráðugur. Mínus. Mínus. Pýramida. Pýramida. Tól. Tól. Klárt. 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 Skipun. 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 Þreyttur. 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 Skipulag. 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 Múrsteinn. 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 Keyra. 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 Grínisti. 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 Manna. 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 Gler. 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 Armur. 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 Klárt. Klárt. Skipun. Skipun. Þreyttur.
Þreyttur. Skipulag. Skipulag. Múrsteinn. Múrsteinn. Keyra. Keyra. Grínisti. Grínisti. Manna. Manna. Gler. Gler. Armur. Armur. Beita. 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 Höfuðborg. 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 Leiðtogi. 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 Munur. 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 Þungur. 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 Þó. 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 Ís. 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 Setning. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Strax. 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 Beita. Beita. Höfuðborg. Höfuðborg. Leiðtogi. Leiðtogi. Munur. Munur. Þungur. Þungur. Þó. Þó. Ís. Ís. Setning. Setning. Skiptast á. Skiptast á. Strax. Strax.
Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Meðaltal. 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 Turn. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hraði. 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 Fest. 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 Gangstétt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Ytri. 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 Átta sig á. Átta sig á. Í uppnámi. Í uppnámi. Meðaltal. Meðaltal. Turn. Turn. Nú þegar. Nú þegar. Hraði. Hraði. Fest. Fest. Gangstétt. Gangstétt. Annað hvort. Annað hvort. Ytri. Ytri. Stutt. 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 Suðurhluta. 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 Önd. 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 Dagatal. Dagatal. Dagatal.
Dagatal. Reglulega. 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 Skemmtilega. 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 Leiðtogafundi. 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 Vitur. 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 Umferð. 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 Ákveða. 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 Stutt. Stutt. Suðurhluta. Suðurhluta. Önd. Önd. Dagatal. Dagatal. Reglulega. Reglulega. Skemmtilega. Skemmtilega. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Vitur. Vitur. Umferð. Umferð. Ákveða. Ákveða. Vestur. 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 Framleiða. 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 Orka. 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 Telja. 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 Rödd. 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 Flóð. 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 Aska. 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 Biðja. Biðja.
Παιδεία. Παιδεία. Hoppa. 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 Leikus. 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 Vestur. Vestur. Framleiða. Framleiða. Orka. Orka. Telja. Telja. Rödd. Rödd. Flóð. Flóð. Aska. Aska. Biðja. Biðja. Hoppa. Hoppa. Leikhús. Leikhús. Ræðu. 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 Mótmæla. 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 Bundin. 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 Andaðu. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Mæla. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Belti. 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 Skrýmsli. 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 Fara. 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 Ræðu. Ræðu. Mótmæla. Mótmæla. Bundin.
Bundin. Andaðu. Andaðu. Í gegnum. Í gegnum. Mæla. Mæla. Skammast sín. Skammast sín. Belti. Belti. Skrýmsli. Skrýmsli. Fara. Fara. Heimurinn. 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 Skrifborð. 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 Ráðgáta. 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 Hreyfing. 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 Sjálfstæði. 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 Kór. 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 Tefja. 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 Draugur. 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 Uppgötva. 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 Sauðfé. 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 Heimurinn. Heimurinn. Skrifborð. Skrifborð. Ráðgáta. Ráðgáta. Hreyfing. Hreyfing. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Kór. Kór. Tefja. Tefja. Draugur. Draugur. Uppgötva. Uppgötva. Sauðfé. Sauðfé.
Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Gröf. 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 Brána. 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 Jörð. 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 Erfitt. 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 Póstkort. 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 Vegna. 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 Lest. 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 Kostnaður. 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 Ford. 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 Íttu á. Íttu á. Gröf. Gröf. Brána. Brána. Jörð. Jörð. Erfitt. Erfitt. Póstkort. Póstkort. Vegna. Vegna. Lest. Lest. Kostnaður. Kostnaður. Ford. Ford. Fitu. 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 Óhreint. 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 Auka. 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 Átt. Átt. Átt.
Átt. Styttu. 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 Samskipti. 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 Kex. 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 Langt. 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 Saga. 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 Fótbolti. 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 Fitu. Fitu. Óhreint. Óhreint. Auka. Auka. Átt. Átt. Styttu. Styttu. Samskipti. Samskipti. Kex. Kex. Langt. Langt. Saga. Saga. Fótbolti. Fótbolti. Þóta. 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 Haf. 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 Heil. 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 Búast. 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 Sovandi. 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 Hjálm. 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 Reiðufé. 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 Ský. Ský.
Ski. Ski. Myth. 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 Aldante. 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 Futa. Futa. Half. Half. Heck. Heck. Post. Post. Sovandi. Sovandi. Hjálm. Hjálm. Reiðufé. Reiðufé. Ský. Ský. Myth. Myth. Aldante. Aldante. Bumpus. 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 Lögfræðingur. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Bráð. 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 Dalur. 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 Avenue. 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 Make it. Make it. Make it. Make it. Zack. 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 Björt. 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 Pennavinur. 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 Bambus. Bambus. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Ein leið.
Ein leið. Bráð. Bráð. Dalur. Dalur. Avenue. Avenue. Mikið. Mikið. Þakk. Þakk. Björt. Björt. Pennavinur. Pennavinur. Elska þér. Elska þér. Elska þér. Elska þér. Festi. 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 Kvöldmatur. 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 Veltu. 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 Setningu. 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 Alltaf. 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 Svipað. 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 Borga. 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 Flug. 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 Flucht. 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 Elska þér. Elska þér. Festi. Festi. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Veltu. Veltu. Setningu. Setningu. Alltaf. Alltaf. Svipað. Svipað. Borga. Borga. Flug. Flug. Flucht. Flucht.
Au. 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 Kerfi. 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 Aðgerð. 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 Aðskilja. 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 Endurnotkun. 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 Ýta. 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 Brenna. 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 Verða. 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 Silfur. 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 Kvorki. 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 Á. Á. Kerfi. Kerfi. Aðgerð. Aðgerð. Aðskilja. Aðskilja. Endurnotkun. Endurnotkun. Ýta. Ýta. Brenna. Brenna. Verða. Verða. Silfur. Silfur. Kvorki. Kvorki.